Обществӑлла транспортра ӗҫлекенсем те вирус чирӗсен тапхӑрне хатӗрленнӗ. Шупашкарти троллейбус кондукторӗсене маскӑсемпе тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне техникӑна рейса тухиччен тата хыҫҫӑн им-ҫам хутӑшӗпе ҫуса тасатаҫҫӗ. Ҫакӑ мӗнле пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Чи малтанах троллейбуса ту енчен ҫуса тасатаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вара салона кӗреҫҫӗ. Чӳречесене, лармалли вырӑнсене, тыткӑчсене, урайне пӗтӗмпех хлорлӑ шӗвекпе дезинфекцилеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та транспорта тасатакансем респираторсем тӑхӑннӑ. Пӗр троллейбуса тӗплӗн ҫума вӑтамран ҫур сехет каять. Ҫак ӗҫе кунне икӗ хут, ирхине тата каҫхине тӑваҫҫӗ. Ку питӗ кирлӗ ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн троллейбуспа пӗтӗм хулари халӑх ҫӳрет. Ачасем шкула каяҫҫӗ. Ҫынсем ӗҫе каяҫҫӗ. Чир-чӗр ан сарӑлтӑр тесе ҫак дезинфекци туни питӗ кирлӗ ӗҫ. Троллейбуссене дезинфекци тунӑ хыҫҫӑн тӳрех ҫула кӑлармаҫҫӗ, салона пӗр вӑхӑт уҫӑлтараҫҫӗ. Паянхи куна эпир 150 литр гипохлор хатӗрлесе хатӗрленӗ. Вӑл пӗр уйӑха ҫитет пирӗн. 182 троллейбус кӑларатпӑр лини ҫине. Ҫавсене дезинфекци тумашкӑн пӗр уйӑхлӑха ҫитет пирӗн вӑл. Кайран вара гипохлор пӗтнӗҫемӗн эпир ӑна илсе тӑратпӑр. Вирус профилактикине кондукторсем те пӑхӑнаҫҫӗ. Вӗсене маскӑсемпе тивӗҫтернӗ. Троллейбуссемпе кунне вӑтамран 190 пин ҫын усӑ курать. Ҫавӑнпа та пассажирсен те хӑрушсӑрлӑх йӗркине асра тытмалла. Апла пулин те чылайӑшӗ транспортра маска тӑхӑнма васкамасть. Ҫанталӑк сивӗтрӗ, может быть, конечно, тӑхӑнма пуҫлаҫҫӗ маскисене халӑххисем, но пока тӑхӑнмаҫҫӗ. Харпӑр хӑй пирки кӑна мар, ыттисем пирки те шутламалла. Ҫавӑнпа обществӑлла вырӑнта, уйрӑмах транспортра, медицина маски тӑхӑнмаллах, теҫҫӗ тухтӑрсем. Ку вӑл хальлӗхе сӗнӳ шайӗнче кӑна. Чирлекенсен шучӗ ӳссе кайсан ку йӗркене ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.